Pamiarsa, Pertamini pinaka inovasi sane ngwantu kramane antuk numbas bahan bakar minyak BBM antuk kawentenan sane nenten akeh. Malarapan kawentenan Pertamini, kramane dahat kwantu tur nenten suwe ngantre antuk molihang BBM. Pertamini sadurungnyane dangan pisan kapanggih ring sajeroning wewidangan, utamannyane genah sane doh saking SPBU. Tios argannyane murah, Pertamini taler ngwantu kramane sane muatang BBM volume alit tur nenten muatang antre suwe ring SPBU. Nanging ri tepengan mangkin, mewehnyane molihang BBM ngawinang pedagang-pedagang BBM eceran Pertamini nutup ajebos adolanipun tur mauwah antuk ngadol BBM botolan. Dulu kan bisa masih belinya pakai jerigen, kalau sekarang memang nggak bisa. Banyak yang jual aja jadinya. Kalau satu Pertamini itu kadang harus isi, apa ya, empat jerigen gitu. Itu aja modalnya udah 1 juta gitu. Nah, kalau sekarang kan mendingan pakai botol aja. Sama sih. Lebih laris dibandingin yang dulu, lebih laris yang mana nih? Kalau larisnya sih sama aja, tapi orang kan banyak milih yang pakai botol. Tios ngwantu majeng pengendara motor, Pertamini puniki taler sida nincapang kualitas kauripan krama, malarapan antuk nyiagang kawentenan BBM. Dewi Swarini, Bali TV.